Hkungga ai, tsawra ai, hpunau ni, nu wa ni, Karai Kasang a tengman asak hkrung ai mungga hpe htawn ding yang rai nga ga ai re. Ya na la na mungga gaw, Yawshu laika daw kaba 7 kaw na rai na re, kaji 20-21. Ahkan gaw Yawshu hpe htan nna, kaja wa teng teng Israela Karai Kasang hpe ngai shut ni ai. Ngai shut kau ai lam gaw, dai lanep rai hta na reng ai Sina hpajawng langai mi, gumhpraw shakela 200 hte, shakela 50 rawng ai ja hkaw langai mi, ngai mu nna dai hpe ra ai majaw la kau se ai. Yu u, dai gaw nye a sum kata e ga hta lup da we ai, gumhpraw gaw ga de jahtum nga ai, ngu nna tsun dan wu ai. Hkungga tsawra ai nu wa ni, ndai mabyin gaw, Yawshu woi awn ai Israela masha ni Hkanan mung hpe kaga masha ni lata kaw nna, gau ngwi ngwi zing gasat la lu ai shaloi, ndai Yerihko mare ni hpe lu gasat la ai hpang e, Ai ngu mare hpe sa yu yang masha n law ai majaw, 2000 3000 de sha sa gasat saga, ngu na sa ai shaloi, kalang ta hpyen sum let kaya kahpa re shaloi, byin ai mabyin re. Shaloi gaw Karai Kasang machyai kau ai lanep hpe n mai la ai, ngu ai Karai Kasang a ga sadi nga ai. Karai Kasang shanhte hpe ga sadi hte maren awng dang ai lam jaw ai rai timung, ya ndai mare kahtawng langai mi hpe zing gasat ai hta, Ai ngu ai mare de du wa ai shaloi, majan sum ai. Shanhte hpa rai majan sum ai hpe n chye ma ai. Shaloi Karai Kasang shanhte hpe shadum ai. Anhte mi Chyum laika hti hpe na lu hte maren rai sai. Hpa majaw majan sum a ta? Karai Kasang a ga lale ai masha langai lawm sai majaw re. Dai wa gaw Karai Kasang e pat shingdang ai amu langai mi hpe makoi magap lagu galaw sai. Shi hpe masha gade e mung n mu ai rai timung, Karai Kasang mu sai. Karai Kasang a man e shi mara n lu magap sai ngu hpe ndai kaw dawng sai re. Shi gaw Karai Kasang e n la shangun ai hpyen lanep rai ni hpe yu sharawng nna, marin marit ai myit hte lagu la nhtawm htu makoi da sai. Masha a man e lu makoi tim, Karai a man e n lu makoi sai. Hpang jahtum, ga kata de htu lup da ai, dai arai hpe kaga Israela masha ni htu shaw sai. Karai Kasang a tara nga ai hte maren, dai wa hpe jeyang ngut ai hpang she, Karai Kasang gaw Israela amyu ni hpe awng padang jaw ai, ngu hpe ndai kaw mu lu ai hku re. Hkret sum ai lam a nhpang gaw, nambat langai, Karai Kasang a n ra ai lam hpe galaw ai, dai majaw hkret sum ai. Nambat lahkawng, aten dep tawngban yin la, hpyan dan kau ra rai timung, makoi magap nna, shawng de sa ai majan sa gasat yang, sum mat wa. Majoi sum ai n rai, Karai Kasang gaw n sum shangun ai, sum sai, hpa majaw, ra rawng sai. Ahkan ngu ai wa, majan garai n sa gasat yang, manghkang garai n byin yang, shut sai hpe chye nna, yin la kau ra, hpyan dan kau ra re wa, n hpyan dan nna, asak hkrung sa wa ai ten hta, sum nna manghkang byin ai ten, ru yak ai ten mi she, machyi ai hpang mi she, sum ai ten ni mi she, dan dawng wa ai shaloi she, ahkrai shaw wa ai shaloi she, kaya kahpa re shaloi gaw, n mai sai. Dai re ai majaw, Ahkan de seng ai ru sai ni mahkra shi lu sutgan dum nta mahkra hpe, Ahkora ngu ai kadit kaw, nlung hte kabai sat kaw na nlung sumpum tai mat sai re. Hkungga tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte mung Yesu hpe hkap la kamsham nna, nhtoi kasha Karai Kasang a kasha tai sai, sumsing kasha tai sai hpang, mungkan ga gaw makoi magap lagyim lagam re baw n mai galaw. Nang galaw jang, na dinghku, nang shang lawm ai hpung, nang ngai a mungdan amyu kaw hkra wa. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni mungdan shanglawt lu ra, tengman ai makam lu nna, tengman ai nawku hpung tai ra. Nang ngai a dinghku dip rip hkrum ai, matsan mayan re ai, roi rip hkrum ai, hpaji n chye ai, ja gumhpraw n lu ai, ning rai yak hkak ai hkrum ai. Anhte kashu kasha ni, nang hpam, Satan a maza, kan ni a majaw hkret sum ai, amyu myu anhte hta hkrum ai. Ndai lam ni gaw, Karai Kasang hkrum shangun ai n rai, anhte nan Karai a ga n madat makoi magap re, ningbaw ningla, hpung hpe woi ai ni, amyu hpe woi ai ni, dinghku hpe woi ai ni, rai taw nga ai hta, grau nna gaw Yesu shalawt sai chyeju nhtoi kasha, sumsing kasha re wa sumsing lai n madun ai, mungkan ga nna dinggyeng nammak lawhpa myit hkrai rawng ai, mungdan hpe woi ai ni mung loi mi, ahkaw ahkang lu wa jang, rap ra ai lam n nga, n teng n man ai joi lang wa, dinggyeng wa, hpung wa mung dai hte maren, joi jang n ra wa. Karai Kasang lata e shagrau ai ni, kadai mi rai rai, woi wan ra, ning re dinggyeng nna lup makoi tawn ai, lagyim lagam rai nna, masu magaw re galaw wa jang, hkret sum na lam a nhpang hpa rai ta? Ndai re, ngu ai hpe, Yawshu hte Israela a prat hta, ga sadi mungdan de shang wa ai shaloi, awng dang nga ninglen, shaman chyeju jaw nga ninglen, myit dik nna, shim lum rap ra ai hku sa na hta, n gyeng ai lawm ai majaw, ndai zawn e byin sai re. Dai re majaw, ning re ni hpe jasan jaseng kau ya ai Karai Kasang re. Dai ni anhte hkrum ai tsin-yam hta ning re jasan jaseng ra ai lam n nga ai. Dai re majaw, yawng myit yu nna Karai a nhtoi mungga gaw rau hkrum hkrum ra ra, byin ai lam ni hpe hpyan tawn nna aten dep yin la tawng ban nna, Karai a mungga nhtoi de ta gindun sa wa na grai ahkyak ga ai, ngu hpe, dum shai let hkam la ga, shading sharai ga, gaw gap ga, hkret sum na lam a nhpang hpa rai ta, ngu ai mungga ga baw hte ndaram mi, dum shai lu na matu, garan kachyan n-gun jaw dat ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Matu sha n lawm yang, alaw ai lam kaman sha, hkrun lam mung grai yak ai, kataw kashawt na grai loi ai. Matu lawm ai hkrun lam, lam shagu byin tai ai, yak hkak ai lam n nga, matu baw sin ai a majaw rai. Gawng pya ai ten hta n-gun jaw ai, myit htum ai ten hta shalan ya.